Yang pertama dan utama, mari kita bersama-sama memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan karunia, nikmat, hidayah serta inayahnya kepada kita semua, sehingga pada siang hari ini kita bisa dipertemukan kembali oleh Allah untuk melanjutkan bersama-sama mengkaji kitab Adabul Alim wal Muta'alim yang dikarang oleh Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Tentu karena ini masih suasana lebaran di bulan Syawal, kita mengucapkan mohon maaf lahir dan batin teriring doa ja'alanallahu wa iyyakum minal aidin wal faizin wal maqbulin kullu amin wa antum bi khair amin ya rabbal alamin. Sebelum kita meneruskan pembacaan kitab ini, mari kita bersama-sama membaca Ummul Kitab yang kita khususkan, kita hadiahkan kepada muallif kitab ini. Mudah-mudahan dengan wasilah muallif kitab ini, wasilah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kita mendapatkan ilmu yang barokah, kehidupan kita semakin lama dijadikan semakin membaik dalam semua halnya. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila hadrati jami'il awliya wal ulama'il amilin wal qurra'il mukhlisin wa a'immatil hadithi wal mufassirin wal fuqaha wal usuliyin wa khususan ila ruhi muallifi hadzal kitab Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari wa nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi wa a'ada alaina min barakatihi wa anwarihi wa asrarihi fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Fatihah yang kedua kita bacakan, mudah-mudahan dengan bacaan Fatihah ngaji kita ini benar-benar diberikan keistiqomahan ala hadhihin niyah wa likulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Fatihah yang ketiga kita baca dengan niat mudah-mudahan kalau di antara kita atau keluarga kita ada yang sedang sakit atau sedang kesusahan, sedang mengalami kesumpekan, semuanya diberikan jalan keluar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih. Halaman 18 baris yang keempat dari atas ya. Betul ya? Bismillahirrahmanirrahim. Kalau yang halaman sebelumnya berarti kemarin terakhir nggak ngaji. Wa qala Wahb ibn Munabbihin yatasha'abu minal ilmi asyarafu wa in kana sahibuhu dani'an. Wa qala lan dawu sapa Wahb ibn Munabbihin
Wahab bin Munabbih dawe yatasya'abu dadi ngepang, dadi bercabang-cabang minal ilmi saking ilmu apa asyarafu kamulyaan. Wa ingkana lan senajan ana sapa sahibuhu wong kang duweni ilmu iku danian, asline wong sing ina. Kalau orang itu memiliki ilmu, dari ilmu itulah akan memunculkan asyaraf. Syaraf itu mulia dalam pengertian statusnya itu mulia. Statusnya itu mulia. Wa ingkana sahibu danian, meskipun mungkin asalnya orang yang punya ilmu itu statusnya semula tidak begitu mulia. Ya, di sini bahkan disebut dani, orang yang rendah, ya, rendah derajatnya. Jadi orang yang tadinya rendah derajatnya karena berilmu menjadi memiliki asyaraf, kemuliaan. Wal izzulan, keluhuran. Maksudnya bercabang dari ilmu itu yang pertama dari syaraf, yang kedua adalah wal izzulan luhur. Artinya ya sama, kemuliaan. Wa ingkana lan senajan ana sapa sahibuhu, ana iku muhanan, wong kang diinaake. Orangnya tadinya tidak dianggap, tetapi karena punya ilmu dia menjadi orang yang izz, orang yang memiliki kemuliaan. Wal qurbulan apa parek ayatasya'abu minal ilmi al qurbu. Parek wa ingkana lan senajan ana sapa sahibuhu, ana iku qasiyan wong kang adoh. Wong sing duwe ilmu niku dadi bisa parek senajan asline wong iku maune adoh. Maknanya bisa bermacam-macam, ya, karena orang jauh, meskipun orang jauh bisa menjadi dekat dengan Semarang karena soalnya dia punya ilmu. Mendekatkan sesuatu yang jauh itu ilmu. Wal ghina lan bercabang apa sugih. Wa ingkana lan senajan ana sapa sahibu, ana iku fakiron wong sing fakir. Wong fakir duwe ilmu iku dadi sugih, ya sugih ilmu. Wal mahabatu lan nyabang apa kewibawaan. Wa ingkana lan senajan ana apa sahibuhu, ana iku wadhi'an, maune wong sing asor, mergo duwe ilmu akhirnya memiliki kewibawaan tersendiri. Jadi ini masih terus membicarakan mengenai kemuliaan dan keistimewaan ilmu. Dalam kitab yang lain itu dijelaskan, ada satu kitab syarah fikih yang cukup besar, tapi di situ dalam salah satu muqaddimahnya itu dikatakan lafdhu ilmun itu terdiri dari 3 huruf, yaitu ain, lam, dan mim. Maka kalau dalam versi dawuh yang di kitab itu, ain itu menimbulkan al-izz atau al-izzah, kemuliaan. Lam itu ain lam. Lam itu kata dalam kitab itu memunculkan latofah, sifat yang lembut, ya. Biasanya orang semakin dia berilmu, semakin alim, orangnya semakin lembut, ya, semakin lembut. Sampeyan lihat napa niku kiai-kiai sepuh sing alim-alim itu wonge malah lembut-lembut, ora berangasan. Preman niku mesti goblok. Mulane wonge napa berangasan, latofah, ada sifat kelembutan. Mimnya itu sama dengan ini.
Yang pertama adalah mahabbah, ada kewibawaan, ya, ada kewibawaan. Tapi juga ada yang menafsirkan memnya bukan hanya mahabbah, tapi juga mahabbah. Ya, orang yang berilmu itu bisa memunculkan rasa cinta. Maksudnya itu ada memunculkan fan. Ya. Sampai lihat orang alim seperti yang lagi tenar Gus Baha itu kan. Itu simbol orang alim yang kemudian mendapatkan simpati, mendapatkan rasa senang, ya. Orang itu menjadi merasa senang karena apa? Karena dengan orang yang berilmu masalah bisa banyak yang selesai. Jadi orang senang mendekati orang-orang yang berilmu itu. Itu dalam versi yang lain didawuhkan seperti itu. Karena itu maka orang yang punya ilmu mestinya itu kemudian ya akan dimuliakan, akan memiliki sifat kelembutan dan juga akan memiliki mahabbah. Selain dalam pengertian mahabbah dicintai oleh orang banyak, juga dia rasa cintanya kepada umatnya itu juga lebih banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa angsada lan gawe ukara, nek wong biyen ana sing maknane gawe ukara atau gawe tembung. Ning teng mriki dimaknai nembangake. Wa ansadalan cara wong saiki gawe nasyid. Nasyid itu ya lagu itu. Wa angsadalan gawe nasyid sapa Wahab bin Munabbih fi maknahu ing dalem maknane dawuhe Wahab bin Munabbih. Dawuh yang tadi itu oleh Wahab bin Munabbih dibuat syair. Syairnya begini, al ilmu ballagha qauman dzurwatas syarafi. Dzurwah itu bisa dibaca darwah, bisa dibaca dzirwah, bisa dibaca dzurwah. Kalau dalam kamus itu termasuk kata yang musallas yang bisa dibaca awalnya itu dengan 3 model. Wa sahibul ilmi mahfudun minat talafi. Al ilmu tawi ilmu iku balagha, nekaake apa ilmu kauman ing suwiji kaum durwatas syarafi ing puncake kamulyan. Wa sahibul ilmi utawi wong sing duwe ilmu iku mahfudun kareksa utawa direksa minat talafi saking kerusakan. Ya sahibal ilmi, wong kang duweni ilmu mahlan alon-alono sapa sira la tudannisu ora napa ngotor-ngotori sapa sira hu ing ilmu bilmu bikoti kelawan pira-pira perkara kang ngrusak. Famalil ilmi min khalafin, famalil ilmi mongko ora ana iku tetep keduwe ilmu min khalafin utawi ganti. Al ilmu tawi ilmu iku yarfa'u ngangkat apa ilmu baitan ing omah la imada kang ora ana cagak iku maujud lahu kaduwe bait. Wal jahlu utawi kebodohan iku yahdimu ngrubuhake apa jahil baital izzi ing omahe keluhuran wasyarafi lan kemuliaan. Jadi ilmu itu bisa membuat suatu kaum mencapai puncak kemuliaan. Bahkan orang yang memiliki ilmu itu akan direksa dari kerusakan. Tentu orang yang berilmu ya akan mati. Maksudnya direksa dari kerusakan itu kalau dia masih hidup karena ada ilmunya bisa menghindari kemaksiatan yang menyebabkan rusaknya harga diri, rusaknya diri sendiri. Oleh karena itu, wahai orang-orang yang punya ilmu, hati-hati. Mahlan,
hati-hati, ojo ngotori ilmu yang sudah kamu miliki dengan menggunakan hal-hal yang bisa merusak keutamaan ilmu. Karena kalau sudah ilmu sampean rusak, maka ilmu ini tidak akan tergantikan oleh apapun. Mulane wong sing wis duwe ilmu ya aja berkelakuan seperti orang yang tidak punya ilmu, yang itu nanti merusak kepribadian kita sendiri. Nah, kalau sudah orang alim kemudian perbuatannya itu justru merendahkan ilmunya, dia sendiri yang akan direndahkan oleh perbuatannya itu, dan tidak akan tergantikan lagi kalau sudah ilmu, sohibul ilmi mengotori dirinya dengan perbuatan yang bisa merusak. Bahkan diibaratkan al-ilmu yarfa'u baitan la imadalahu wal jahlu yahdimu baital izzi wasyarafi. Ilmu itu akan bisa mengangkat martabat rumah yang tidak ada cagaknya. Artinya mungkin orang yang tinggal di situ rumahnya wis rumah cilik, rumah endek, tapi karena yang tinggal di situ orang yang berilmu, bisa menjadi dimuliakan tempat atau rumah tersebut karena yang tinggal di situ orang yang berilmu. Sebaliknya, meskipun dia menempati rumah yang penuh dengan keagungan, kemuliaan, tapi dia bodoh, ya dia akan merobohkan rumah kemuliaan itu tadi. Makanya dalam banyak kehidupan kita bisa melihat, ya, kadang-kadang ono napa niku pesantren gede, kiai ini biyen top, bareng anake ora kon ngaji. Anake ora iso ngaji belas, meskipun tadinya itu penuh dengan kehormatan dan kemuliaan, ning sing manggon niku enggak, sing ganti niku ya goblok ngono, gamal goblok, ora iso ngopo-ngopo. Kemuliaan itu akan hilang. Kemuliaan itu akan hilang. Ya mung cuma bekas tok, paling dadi cerita. Kene iki mbiyen pesantrene gede, santrine pirang-pirang atus. Biyen. Kapan? Biyen zaman kiyaine sing biyen, berarti bo anake ora iso ngaji, ya wis ditinggal karo masyarakat, wong wis ora iso nerusake kemuliaan ilmunya itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawuh sapa Abu Muslim Al-Khawlani, radhiya mugi paring keridhaan sapa Allah Gusti Allah anhu saking Abu Muslim Al-Khawlani. Dawe Abu Muslim al-ulama'u utawi pira-pira wong alim, fil ardi ing dalem bumi, iku mithlun nujumi, iku seumpamane pira-pira lintang, fis samai ing dalem langit, idza badat ing dalem nalikane ketok apa nujum linnasi kedue menungso, ihtadau mongko merkoleh pituduh sapa annas biha kelawan an-nujum. Tapi wa idza khafiyat nalikane samar apa nujum anhum saking annas, tahayyaru mongko dadi bingung sapa annas, wa ansadalan gawe tembang sapa Abu Muslim fi ma'nahu ing dalem maknane dawe Abu Muslim. Abu Muslim dawuh, ulama itu bagaikan bintang-bintang di langit. Kalau bintang itu nampak, maka manusia akan bisa mendapatkan petunjuk. Tapi kalau bintang itu sudah tidak kelihatan, artinya tidak ada bintang, tidak bisa mendapat petunjuk. Para nelayan yang tidak punya kompas itu bisa mengetahui arah kalau dia melihat rasi bintang. Iki arah lor kidul ndi ku bisa melihat
dengan melihat rasi bintang. Tapi nek bintangnya ora ketok, ya ora ngerti arah, iso kesasar. Maka dalam Al-Quran disebut wa bin najmi hum yahtadun, ya, dengan bintang mereka mendapatkan petunjuk. Maksudnya itu bintang-bintang itu memiliki fungsi untuk menjadi petunjuk, setidaknya petunjuk arah bagi orang-orang yang tadinya tidak memiliki atau tidak mengetahui arah kemana dia berjalan. Piye lagune atau syair yang dikarang oleh Abu Muslim? Ma'al ilmi fasluk hai suma salakal ilmu wa anhu fakashif kullaman indahu fahmu. Bahar napa niki? Ma'al ilmi serta ning ilmu fasluk mongko ngambao sapa sira haitsu masalaka ing dalem ndi-ndine panggonan ngambah apa al ilmu wa anhu lan saking ilmu fakashif mongko mbukao nyingkapo sapa sira kulaman ing saben-saben wong indahu kang iku tetep ing dalem sertane man fahmun utawi kepahaman. Berjalanlah kamu di jalan ilmu dan ungkaplah, singkaplah rahasia ilmu itu dari mana? Dari orang-orang yang memiliki kefahaman. Fafihi jala'un lil qulubi minal ama wa aunun ala dinil ladzi amruhu hatmu. Fafihi mongko iku tetep ing dalem ngilmu jalaun utawi jelas terang lil qulubi kedue ati minal ama saking picek utawa wuta. Ilmu itu akan menerangi hati dari kebutaan. Wa aunun lan utawi ai fihi aunun ala din wa aunun lan pitulung alat dini ngatasé agama alladzi kang amruhu utawi urusane din iku hatmu wajib. Ilmu itu akan menerangi hati dari kepetengan dan juga menolong untuk menyelamatkan urusan agama kita, karena urusan agama ini kalau tanpa ilmu tidak mungkin. Fakhalid ruwatal ilmi washab khiyarahum fasukhbatuhum zainun wa khiltatuhum ghulmun. Fakhalid mongko nyampurana sapa sira ruwatal ilmi ing pira-pira rawine ngilmu. Artinya orang-orang yang meriwayatkan ilmu. Washab lan ngancanono sapa sira khiyarahum ing pira-pira pilihane ruwatil ilmi. Fasuhbatuhum mongko utawi oleh ngancanine khiyaruhum iku zainun dadi pepaes wa khiltatuhum lan utawi nyampuri ruwatul ilmi iku hulmun dadi keuntungan. Jadi karena ilmu itu tadi menjadi penerang hati, maka kalau kita kepingin terang hatinya ya bergaullah dengan para orang-orang yang bisa meriwayatkan ilmu dan pilih orang-orang yang memang terpilih daripada ruwatil ilmi. Kenapa? Bergaul dengan para pembawa ilmu itu adalah menjadi zainun, menjadi perhiasan, dan mencampuri mereka itu terdapat keuntungan. Wala ta'duna ainaika anhum fa innahum nujumu hudan in ghaba najmun badan najmun. Wala ta'duan ainaika lan ojo napa niku ngengoake temenan sapa sira
artinya itu memalingkan ainaika ing mripat loro ira anhum saking ruwatil ilmi. Fa innahum kronos temenete ruwatul ilmi iku nujumu huda. Piro-piro atau kaya piro-piro lintangi pituduh. In ghaba lamun ilang apa najmun lintang siji bada mongko pertelo apa najmun lintang kang weneh. Orang-orang alim pembawa ilmu itu bagaikan bintang yang bisa dipedomani. Kalau kata Nabi menggambarkan para sahabat, sahabat itu diumpamakan ashabi kan nujum. Sahabatku itu bagaikan bintang-bintang. Bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum. Dengan siapapun kamu mengikuti, kamu akan mendapatkan petunjuk. Artinya ini adalah legitimasi dari Rasulullah mengenai kualitas para sahabat. Nah, ulama-ulama penerus pewaris Nabi itu juga diumpamakan seperti nujumu huda. In ghaba najmun bada najmun. Ya, mereka itu bagaikan bintangnya petunjuk. Artinya petunjuk yang diperumpamakan seperti bintang. Kalau bintang satu tidak ada, akan muncul bintang-bintang yang lain. Fawallahi laulal ilmu mattadahal huda walalaha min ghaibil umuri lana rasmun. Fawallahi mongko demi Allah. Fawallahi demi Allah laulal ilmu. Dipare lamun ora krana utawi ilmu iku maujud mattadhaha mongko ora dadi jelas, ora dadi pertelo apa al huda pituduh, walala halan ora pertelo utawa ora jelas min ghaibil umuri saking samare pira-pira perkara lana kedue kita apa rosmun tondo utawa tenger. Kalau tidak ada ilmu, hal-hal yang kita ini tidak tahu, kita tidak bisa menandai sesuatu. Yang bisa menandai sesuatu adalah ilmu. Ini ana barang pirang-pirang, iki halal, iki haram, iki makruh, itu sing nandai ilmu. Kalau kita tidak punya ilmu, maka ini semuanya kita tidak bisa menandai, ya kan? Sekarang orang yang tidak punya ilmu, dia menjadi tidak tahu ini perempuan ini istrinya atau bukan. Dianggap sama saja, sehingga kemudian terjadi perselingkuhan dan sebagainya karena orang peteng, tidak punya ilmu. Ini sudah istrinya orang, ini sudah suaminya orang, ini sudah tunangannya orang. Itu sudah, kalau sudah dilamar orang, jangan dilamar lagi oleh yang lain. Hah? Pacarnya teman. Kalau masih pacar boleh. Kalau belum dilamar, kalau sudah dilamar enggak boleh mengkhitbah perempuan yang sudah dikhitbah oleh laki-laki lain, itu enggak boleh. Lah itu yang ngerti begitu pakai apa? Ya ilmu, ya kan. Ojo asal bras ora karo-karuan. Nek belum dilamar masih bebas, ya. Sebelum ada kalau sudah ada janur jelas itu sudah kalau sudah cincin melingkar kadang ya palsu. Pokoknya ya takoni sampean wis ana sing nglamar durung Mbak, nek wis ana sing nglamar ya sampean kudu mundur. Wis kok Mas, winganane wis ana sing ning omah. Ya wis, aja kira-kira nek karo aku piye? Tak apa istilahnya? Tak susui piye? Lah ngono, ora kena nyusui wong wis dilamar wong. Lah itu yang bisa nandai itu adalah
ilmu ini binatang ini halal apa haram itu ilmu semua yang bisa menandai. Ini uang ini hak kita atau bukan, ini apa namanya boleh kita ambil atau tidak, itu adalah ilmu yang bisa menandai. Kalau tidak, walalaha min ghaibil umuri lana rosmun, kita tidak bisa menandai sesuatu yang tadinya belum jelas. Dengan ilmu semuanya bisa menjadi jelas. Karena itu kenapa Nabi mengatakan al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Sing halal itu asline jelas, sing haram ya jelas. Jelas itu bagi siapa? Bagi orang yang punya ilmu. Kalau tidak punya ilmu ya tidak jelas semuanya. Tidak jelas semuanya. Wong kadang-kadang wong wis duwe ilmu, kadang-kadang niku sesuatu masih menjadi tidak jelas. Ya kan? Artinya menjadi masuk ke dalam perkara yang syubhat atau pura-pura tidak jelas. Itu kan ada juga yang begitu. Alah, itu orang ngerti. Itu pokoknya tabrak lah. Umpama itu umpama. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawuh sapa Ka'bul Akhbari, Imam Ka'bul Akhbar radhiyallahu an. Ka'bul Akhbar ini orang generasi tabi'in ya kalau tidak salah ini. Generasi tabi'in yang sangat terkenal, orang yang sering meriwayatkan cerita-cerita yang unik-unik gitu, Ka'bul Akhbar. Lau anna thawaba majlisil ulama badalin nasi lak tatalu alaihi hatta yatruka kullu dhi imaratin imaratahu wa kullu dhi sukin suqahu. Masya Allah. Ini kata Ka'bul Akhbar radhiyallahu an. Lau anna thawaba majlisil ulama, dipare lamun setemene utawi ganjarane majlise ulama iku bada ketok apa thawab linnasi kedue menungso, umpamane kok ganjarane ngaji ya, ganjarane majlise ulama ya, ganjarane ngaji bareng para ulama iku kok ketok umpamane, jarene Ka'bul Akhbar lak tatalu mongko yekti bakal paten-patenan sapa nas alaihi ing atase thawab majlisil ulama, rebutan. Jadi umpamane kok ganjarane ngaji niku diketokno, ora ana wong kepingin ketinggalan ngaji, ora ana wong ketinggalan majlis pengajiane ulama. Bahkan nek perlu niku sampai paten pinatenan. Umpamane ganjarane niku ketok. Cuma memang ganjaran niku alhamdulillah ora ketok, dadi ngaji niki ya longgar alhamdulillah, ora sek-sekan. Soale ganjarane ora, nek ketok malah kebuak terus repot malah. Ya kan? Lah untungnya ganjaran niku kok ora ketok, tadi jamaah barang iku ya jembar, ngaji jembar, terus majelis-majelis zikir jembar ya. Iku bayangkan umpamane pahala niki ketok. Umpamane kok ana pengumuman sapa wonge sing ngaji setiap tanggal 10 ning SMK. Kuwi ganjarane ketok ngono wae. Wis ora usah akeh-akeh. Setiap sak ngajinan uku 200.000 ngono wae. Insyaallah kok ora ana sing absen. Hah? Iya apa ndak ini? Iku lagi ketokno sithik tok iku. Ya. Apa maneh diketokno sing gedhe-gedhe. Lho ngono iku ya masyaallah. Misale Kanjeng Nabi ndhawuhi ganjaran niku ya sakjane wis digambarno. Contone wong salat sunnah qobliyah subuh niku dawuhe Kanjeng Nabi man shalla raq'atail fajri ya malah mandek dul
Wah, serepot ini. Lagi ngomong ganjarane ngaji kok malah. Ya. Jadi nek ngerti weruh ganjarane ngaji, ana tahu bulat itu ora terpengaruh. Ora ana apa-apane. Ya wis ngalih. Malah banter ranggelna. Wis ben. Lho Kanjeng Nabi dawuh, sapa wonge salat 2 rakaat sebelum subuh niku piyambake angsal ganjaran yang dikatakan oleh Nabi falahu ajrun sing khairun minad dunya wa ma fiha. Ganjarane salat sunnah qobliyah subuh itu lebih baik, 2 rakaat itu lebih baik daripada dunia dan seisinya. Lho donya sak isine iki apa donya sak isine kok sama lo jombayangno isine donya iki mung wana lapa tok iki. Isine donya sing hebat-hebat ku nang kono napa niku Abu Dhabi ning kene negara Uni Emirat Arab, gedung-gedung mewah di mana-mana. Itu ndak ada apa-apanya. 2 rakaat qoblal fajri itu lebih bagus daripada dunia dan seisinya. Tapi coba kita buat list di sini, ngisi rahasia. Sopo sing mau sholat qobliyah subuh? Ngisi kabeh. Ngisi tok, mbuh soalé. Coba itu umpamane kok iku diketokno. Sapa wonge sholat qobliyah subuh untuk mobil siji-siji. Yakin sak wana lapa iki teko kabeh. Pak. Dewange ora turu iki kudu pokoke metenteng ngono ya. Aja sampai kelewat. Lah, itulah mengapa orang beragama itu harus yu'minu nabil ghaib, itu di situ. Beriman kepada yang ghaib. Yang ghaib itu artinya yang tidak tampak. Lho pahala itu kabeh ora ketok. Lah nek diketokke yo paha jenenge. Nek pahala ora ketok. Ya kan paha ayam kan ketok to. Paha ayam, paha kambing kan ketok. Nek pahala ora ketok. Ngoten lho. Sampeyan guys. Paha ayam kan ketok nek paha iki paha. Tapi nek iki apa pahala? Ora ketok nek pahala. Jadi diumpamakan oleh siapa tadi? Ka'bul Akbar. Andaikan pahalanya orang ngaji di majelisnya ulama kok diketokno. Tatalu alaihi hatta yatruka kullu dhi imaratin imaratahu. Sampai orang yang memiliki imarah duweni napa dhi imaratin wong kang duweni kepemimpinan tegese mungkin kepala kantor, mungkin napa niku kepala PJKA atau apa, itu utawa dadi presiden, dadi wali kota niku akan ditinggalkan imaratau ninggalake hatta yatruka sehingga ninggalake sapa kuludhi imaratin saben-saben wong kang duweni napa niku kepemimpinan, artinya punya posisi sebagai pemimpin. Imaratahu ing kepemimpinane napa niku kullu dhi imaratin wa kullu dhi sukin lan ninggalake sapa saben-saben wong sing duweni toko ning pasar sukahu ing pasare kulli dhi sukin. Masya Allah, begitu diumumkan pengajian ba'da zuhur iku wong-wong sing dodolan ning pasar wis pokoke tak tinggal niku nek ganjarane ketok. Masya Allah, untung kok ganjaran niku ora ketok. Ana hikmahe pancen. Nek ketok niku marai wong ngebaki masjid terus, malah pasar sepi. Ora ketok niku dadekno pasar rame. Lho saiki wong poso wae. Poso niku akhir 10 hari terakhir puasa itu Allah mengobral itkun minan nar, pembebasan dari neraka. Kita
akui saja, jangan malu-malu. Karena pahala yang segede itu enggak ketok. Sing rame yo mall ya toh, mall. Kita zakat malnya belum keluar, zakat mallnya sudah keluar dulu. Wa qala lan dawu sapa ba'dus salafi, sebagiannya ulama salaf, khairul mawahibi, utawi saapi-apike pira-pira peparing iku al aqlu, akal. Wasyarrul masaibi, lan utawi sak elek-eleke pira-pira musibah iku al jahlu, goblok. Sak api-apike peparing niku wong sing diparingi akal sing cerdas. Sak elek-eleke musibah niku musibah goblok. Masyaallah, naudzubillah min dzalik. Wis pokoke dadi wong bodho niku kasio-sio. Nggih. Winganane sing dhisik niku ana dawuh nek umpamane wong iku fakir, iku dadi mulya, dadi sugih merga ilmu. Wong duwe ilmu niku pede. Pede niku apa? Percaya diri. Ya, percaya diri karena apa? Karena yang dibawa itu ilmu. Ilmu itu kan boleh dikata harta yang selalu bersama dengan kita. Nek mobil, rumah, utawa apapun, Honda, iso ditinggal ning omah. Iso ditinggal ning omah. Tapi kalau ilmu, kita berada dimanapun, ilmu itu akan selalu bersama kita. Nek wong sing biasa pedene niku mergo mobile, utawa pedene niku mergo omahe sing gedhe gedhong magrong-magrong, nalikane metu ora bareng omahe to. Oh ya pedene hilang ya. Wong dihormati niku mergo duwe omah tingkat 19. Tapi begitu dia itu karena dia orang bodoh, dia tidak berada di rumah, lolo ngulus wong orang ngerti nek wong kuwi wong sugih, ya kan? Kaya kethek ketuluk ya. Lolo ora ana ajine, ora ya celola-celolo. Pahpoh ya, plonga, plongo, lola, loyo, ya. P2 L2, pahpoh, lola, lolo. Lah niku wis musibah nih, musibah. Maka dari itu ya kita coba sampean kan semuanya guru pendidik. Akal itu para rawuh, substansi penting manusia itu hanya di akal. Coba sampean lihat, para filosof dari masa ke masa mendefinisikan manusia itu terkait dengan akal. Orang Arab, filosof Arab mengatakan al-insanu hayawatun natik. Manusia itu binatang yang berakal. Ya. Terus filosof Prancis, Ernest Renan ya, yang mengatakan cogito ergo sum, aku berpikir maka aku ada. Artinya manusia itu eksistensinya itu karena akalnya itu. Apalagi orang itu ungkapan filosof itu selain itu apalagi ya, al insanu hayawanun natik, cogito ergo sum, apalagi itu semuanya mengungkapkan bahwa eksistensi manusia itu di akalnya itu. Kalau seandainya manusia itu tidak ngeramut, tidak mendidik akalnya dengan baik, maka eksistensi kita itu kalah kok dengan. Sampai ada orang kok mengandalkan kekuatannya, misalkan masih ada makhluk lain yang lebih kuat, gajah. Gitu. Ada orang mengandalkan misalnya kekuatan atau menangi gelut, ono sing menangan meneh singo. Wes sak pendekar, sak top-tope
dekek sak kamar karo singa ngelih ngono. Nguyuh nang kathok ya toh. Apalagi yang diandalkan? Ndak ada. Kita itu hanya eksistensi kita itu kalau kita itu bisa memaksimalkan potensi akal kita. Ya, maka tugas kita sebagai guru itu pendidik yang memaksimalkan potensi akal anak-anak didik kita agar menjadi pintar. Tentu selain itu karena kita pendidikan NU ya tentu harus juga membarengi dengan kualitas hatinya. Tapi akal itu menjadi eksistensi manusia. Karena akal, makhluk yang makanannya itu beraneka macam itu hanya manusia. Karena manusia punya akal. Macan awit zaman Nabi Adam sampai sekarang, mangane ya daging mentah. Apa tahu ono macan masak gule ngono. Gule kambing ora ono sebab mereka ndak punya akal. Ya kan? Pakaian manusia berkembang dari masa ke masa karena manusia punya akal. Kalau tidak ndak ada perkembangan itu. Minuman itu ada aqua, ada apa ini? Coba tak coba nih jeruk apa-apa. Oh iya jeruk. Itu karena orang punya akal. Dulu ngaji ini ndak ada video, ndak ada online, nggak ada apa. Tapi karena manusia punya akal untuk menambah komunikasi dengan pihak luar, ada teknologi seperti ini. Itu artinya eksistensi kita itu ada di akal itu, Makanya khairul mawahib al-aql. Pemberian yang paling top itu bagi manusia adalah adanya akal itu. Coba jenengan mohon maaf ya, perhatikan orang kalau udah kehilangan akal, orang gila, wis ora ana regane apa-apa, Mas. Lho wong edan-edan lho nang dalan. Udo ya ndek ora isin. Udo malah guyang-guyu karo sing duwe pakaian. Ya toh, ya. Iya pokoknya ora klamben ora isin. Itu wong orang nggak punya akal itu begitu. Ya. Mau apa saja dia nggak punya malu karena memang akalnya nggak ada. Just orang regane blas manusia yang tidak punya akal itu. Makanya benar ini menurut saya ba'dus salaf dawe khairul mawahib al-aqlu tapi wasyarrul masaib al-jahlu. Ya. Duweni akal tapi ora tahu diiseni dengan ilmu itu menjadi bodoh. Wong Indonesia ini kotlon katanya otaknya yang paling utuh itu orang Indonesia sebab ora tahu mikir. Jadi ono Gus Dur nek cerita mbiyen kan. Ono wong Amerika, wong Jepang, wong Indonesia kecelakaan ning laut. Sirahe niku pecah kabeh. Niku wong Amerika niku didelok uteke sepolone sih seutuh tapi ininya sudah pecah, tengkoraknya udah pecah baru ini untuk mengenali ini gimana ini. Oh, ternyata dilihat otaknya itu. Oh yang otak ini sudah dipakai 90%. Kalau ini biasanya orang Amerika ini. Ada yang dipakai udah 95% orang Jepang. Dan ini yang satu kok otaknya kok masih orisinil, belum pernah dipakai. Orang mana ini? Ternyata punya usut orang Indonesia. Masya Allah. Senengnya sing orisinil orang Indonesia. Sampai otaknya saja orisinil tidak pernah dipakai. Bismillahirrahmanirrahim. Sedikit lagi waqalalan dawu sapa ba'duhum sebagiane ulama al ilmu tawi ilmu iku amanun dadi napa niku pengaman mingkai disyaitoni saking bujukane syaiton. Wa khirzun lan dadi penjaga atau benteng mingkai til hasudi saking rekodayane wong sing drengki.
wa dalilul aqli lan utawi pituduhe akal utawa dalile akal nggih mboten khirzun min kaitil hasud wa dalilul aqli lan dadi pituduhe akal wa ansadalan gawe lagu utawa gawe tembangan sapa ba'dhum fi maknahu ing dalem maknane qauli ba'dihim ma ahsanal aqla wal mahmudu man aqala wa aqbahal jahla wal madmumu man jahila ma aqbaha buh gawok utawi apa iku ahsana bagusake apa ma al aqla ing akal. Maksud ini menapa niku ma ahsanal aqla itu namanya kalimat ta'ajjub. Kalimat ta'ajjub itu menunjukkan apa? Untuk menunjukkan gawok ya. Ma ahsanal aqla kalau dalam bahasa Indonesia maknanya lebih enak. Ma ahsanal aqla alangkah indahnya akal itu gitu. Wal mahmudu tai wong sing terpuji kuman wong aqala kang duwe akal sapa man. Wa akbahal jahla ai ma akbahal jahla alangkah buruknya kebodohan itu ma akbahal jahla ma utawi utawi apa suwiji-wiji iku akbaha ngelekake utawa napa niku menjelekkan apa ma al jahla ing bodho wal madmumu ta wong sing di napa jenenge dicela iku man wong jahula kang utawa jahila kang bodho sapa man falaisa yasluhu nutqul mar'i fi jadalin wal jahlu yufsiduhu yauman idza suila falaisa mongko ora ana apa kelakuan ora ana iku yasluhu patut apa nutqul mar'i ngucape wong siji fi jadalin ing dalem perdebatan wal jahlu hale utawi kebodohan iku yufsidu ngrusakake apa al jahlu hu ing jadal yauman ing dalem suci dina idza suila nalikane den takoni sapa al mar'u hu ing mar'u niki nggih wal jahlu utawi kebodohan ku yufsidu ngrusakake hu ing mar'u yauman ing dalem suci dina idza suila nalikane ditakoni sapa al mar'u. Maksudnya wong bodoh itu tidak boleh, tidak patut untuk berbicara di dalam suatu perdebatan. Karena apa? Nanti kalau orang bodoh itu ditanya, pasti orang itu kemudian langsung ambrol, artinya langsung kena mental. Gitu. Wal ilmu asrafu syai'in nalahu rajulun malam yakun fihi ilmun lam yakun rajula. Masya Allah wal ilmu ta ilmu iku asrafu syai'in luwih mulya-mulyane swiji-wiji nala kang merkolehu ing syai' sapa rajulun wong lanang siji. Manutai sapane wong lam yakun kang ora ana iku fihi dalem man apa ilmun ilmu lam yakun mongko ora ana sapa man ora ana iku rajulan wong lanang. Masya Allah, ora disebut wong lanang nek ora duwe ilmu. Iya nek. Dadi ciri-ciri lanang ki ora ngono tok. Tapi kudu duwe ilmu. Malam ini sampean iki perlu ditulis sih. Malam yakun fihi ilmun lam yakun rajulan. Sapa wonge ora duwe ilmu iku ora iso disebut wong lanang. Masya Allah. Jadi maksudnya niku sampean dadi wong lanang aja mung ngandalno ikune tok. Tapi kudu duwe ilmu nek iku. Apa? Lah nek iku ngono kabeh wong lahir wis duwe lanang. Tapi ilmu itu yang asrafu syai'in nalahu rajulun malam yakun fi ilmun lam yakun rajulan. Wah ini ta'allam al-ilma wa'mal ya akhi bihi
Ta'alam belajar sapa sira al ilma ing ilmu wa malan ngamalna sapa sira ya akhi, nek diwaca ya akhi ya dulur ingsun, nek ning teng mriki istiharokati ya ukhayya, maknane iku ukhayya itu bentuk tasghir ya, yang artinya dulur cilik ingsun bihi kelawan ilmu. Fal ilmu mongkote ilmu iku zainun pepaes liman kedue wong bil ilmi kelawan ilmune qad amila temen-temen wis ngamalake sapa man wa an Muadz ibni Jabalin radhiyallahu an ta'allamul ilma wallahu alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.